الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Maka bertambah-tambah oleh cahaya nur yang hasil di dalam hati mereka itu. Bermula tajalli Allah ke dalam hati orang-orang saleh, dalilun ala inayatillahi bihim. Itu bukti bahwa Tuhan memperhatikan dan sangat menyayangi dengan mereka-mereka itu. Karena setinggi-tinggi ilmu, setinggi-tinggi amal, amun Tuhan kada batampai, kada kawa melihat Tuhan. Setinggi-tinggi ilmu, setinggi-tinggi amal, amun Tuhan kada batajalli, kita kada kawa melihat Allah. Oleh karena itu, orang-orang soleh, mereka semua menyadari, aku kenal dengan Tuhanku karena Tuhanku. Jadi bukan karena amal, bukan pula karena ilmu. Jadi ilmu kada umpat campur, amal kada umpat campur. Hah? Bahkan jangan diumpat-umpatakan. Jangan disogok-sogok Allah Ta'ala dengan ilmu kita nang banyak. Lalu kita misalnya mengaku alim, lalu dengan mengaku alim tadi, ujar kita Tuhan kena kawa kita kenal, kada. Atau melakukan amal yang banyak, lalu kita mengaku-ngaku banyak beisi amal, lalu karena maasi tadi kawa kita parak lawan Allah, kada. Bukan Allah itu kita kenal dengan kelebihan di awak kita, karena kita kada beisi kelebihan. Nah, itu. Karena kita kada beisi kelebihan. Nang jadi kita kenal dengan Allah karena Allah mengenalkan dirinya kepada kita. Paham? Itu yang dimaksud inayatullah. Itu yang dimaksud pertolongan Allah, anugerah Allah, perhatian Allah. Nah, justru itu kita harus awal-awal yang sudah sering di setiap kali pengajian di beberapa malam adalah qatlun nafsi, membunuh diri kita, yaitu dengan jangan sampai kita merasa beisi ilmu, jangan sampai merasa beisi amal yang kita bangga-banggakan, yang kita anggap itu nang menyampaiakan kepada Allah, jangan. Yang jadi kita sampai kepada Allah karena Allah itu sendiri. Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi ma araftu Rabbi. Aku kenal Allah dengan Allah. Tanpa Allah, aku kada kenal Allah. Nah, itu. Qala fi Lataifil Minan, telah berkata pengarang kitab Lataifil Minan, wa'lam annallaha subhanahu wa ta'ala idza tawalla waliyan. Ketahui olehmu bahwa Allah apabila telah menjadikan seseorang itu wali, sana qalbahu minal aghyar. Tuhan jaga akan hatinya tepandang yang lain dari Allah. Wa harasahu, dan cara Tuhan menjaga, bidawamil anwar, dengan terus-menerus bertajalli yang dinamakan nur. Jadi Tuhan menampakkan dan menyatakan dirinya. Nah, nang menyatakan itu Allah, nang menampakakan itu Allah, jadi inya ni kada kawa ka lain. Hatinya ditulungi Tuhan. Hatinya dibantu Tuhan bahwa memandang tajalli Allah. Tajalli itu nur. Sedangkan yang lain itu zulmah. Sudah sering kumisalakan dalam beberapa pengajian bahwa lading itu akan gelap gulita kalau ditujukan kisah kepada dirinya, karena inya kadada kisah. Lading itu akan gelap gulita karena kalau lading itu ditujukan kisah kepada dirinya bahwa inya betetatak, itu kadada kisah, maka namanya zulmah, maka namanya kadap. Orang yang maitihi, apalagi sampai kada ingat lawan Tuhan, lalu bergantung dengan lading, maka bergantung dengan zulmah, kadap. Maka kadaplah hati seseorang itu. Amun lading itu ditujukan kisahnya kepada Allah, namanya nur. Ada. Ada. Dan ada itu nur. Nur itu ya wujud, wujud itu ya nur. Nah, jadi lading itu akan nur apabila ditujukan bahwa kisahnya lading ini kepada Allah. Kalau inya betetatak, pagat daging, ujar kita, ini kisah Allah, ada kisah. Kalau api membakar kertas, ini kisah Allah, dan itu nang bujur, ada kisah. Nah, lantaran ada kisah, nur. Lantaran disandarkan itu api nang bacucucul, padahal api kada bacucucul, berarti kita maada-ada, berarti kita jahil, berarti kita bungul, dan memadahkan api nang bacucucul itu namanya kada bujur. Itu api kada menyucul-nyucul, maka si api kadada kisah bacucucul. Kita cengangi, maka urang nang kadada kisah ngarannya adam, ngarannya zulmah. Ngarannya kadada atau gelap. Memandang yang kadada kisah atau memandang gelap itu membuat hati kita jua gelap gulita. Nah, Allah menjaga hati wali dengan diingatakan Allah terus hati orang ini untuk memandang akan kisah yang ada dan tidak memandang kepada kisah yang kadada. Yang kadada kisah napa? Lading betetatak. Yang ada kisah mana? Allah nang betetatak. Mana kisahnya? Nampak di lading. Nah, itu. Itu tadi nang dimaksud, wa harasahu bidawamil anwar. Tuhan jaga hatinya wali dengan terus-menerus nur itu betampai dan bertajalli. Jelas? Jelas. Summa asyara ila anna nural mustauda'a fil qalbi ala qismaini. Kemudian mengisyarat pengarang kitab bahwa nur atau tajalli yang diandak Tuhan di dalam hati seseorang yang beriman ala qismaini, itu dua macam. Biqaulihi, ujar sidin, nurun yakshifu laka an atharih, ay an ahwalil mukawwanati, fatattali'u ala ahwalil ibad wa ala ma fawqas sama wa ma tahtal ard, wa hadza yusamma kasyfan suriyan. Ada nur yang fungsinya, nur ini, nur itu artinya dibilak Tuhan. Nah, itu kalau bahasa tasawuf, nur. Jadi cahaya itu membuat benda kelihatan. Cahaya itu membuat benda kelihatan. Nah, Tuhan membilak hati, membuat hati tadi berjajanak. Nah, ya, ya. Jadi membilak ini diserupakan dengan nur. Samanya di mana? Jelas segalanya, nyata segala-galanya. Dengan sebab cahaya nyata meja. Jaka pajah kada kelihatan meja. Dengan sebab ngebilak melihat hanya sesuatu. Nah, membilak ini Tuhan dua. Pertama, membilak untuk yaksyifu laka an atsarih. Terbuka bagi engkau segala kejadian yang ada di alam semesta. Dibilak Tuhan. Ay an ahwalil mukawwanat, daripada hal-hal keadaan kejadian mukawwanat alam semesta. Fatattali'u, hingga engkau melihat, ala ahwalil ibad, semua kelakuan makhluk dibilak Tuhan lawan kita. Wa ala ma fauqas sama, dan nang di langit apa nang terjadi dibilakakan Tuhan jua. Wa ma tahtal ard, dan nang di bawah bumi dibilakakan Tuhan jua. Kemudian, wa hadza yusamma kasyfan suriyan. Ini namanya kasyaf hissi. Balilihat. Urangnya di rumah haja, tapi tahu kisah di luar. Apa nang terjadi di luar tahu. Nang mambilak siapa? Allah. Itu jua dinamakan kasyaf. Nah, cuma kasyafnya hissi. Itu kada lainnya TV, siaran langsung. Nah, jadi wali-wali ada beisi nur. Apa arti nur di sini? Tuhan mambilakakan. Apa arti Tuhan mambilakakan? Tuhan menyiarakan langsung kejadian alam semesta. Nah, itu yang saat ditanya oleh Jibril alaihi salatu wassalam, Sayyidina Ali, ya Sayyidina Ali, ya, engkau telah dipuji Rasul, ya. Rasul bilang bahwa beliau gudangnya ilmu, engkau adalah pintunya, ya. Sebelum aku tanya Rasul, aku tanya pintu. Silahkan, kata Sayyidina Ali. Di mana Jibril sekarang? Nang datang ni Jibril. Cuma kada bapadah. Jadi, betakun, Jibril wayah ini di mana? Cengang ke atas sidin. Cengang ke bawah, cengang ke kanan, cengang ke kiri. Jar sidin, nyawa urangnya. Artinya, dikikihi sidin di atas langit, kadada Jibril. Dikikihi sidin di kanan, di kiri, di bawah, kadada. Berarti ini urang-urang. Itu kasyaf hissi namanya. Itu kasyaf hissi namanya. Ya. Katanya Habib Saleh Tanggul, orang datang minta doa supaya sugih. Katanya Habib Saleh Tanggul, mudahan nyawa sugih dengan harta yang haram. Jangan, ulun handak sugih lawan harta nang halal. Itu di sela kupiah nyawa apa? Nya bakas nembak buntut. Padahal kada tahu, kada bahabar. Nah, itu namanya kasyaf hissi. Dibilak Tuhan, Tuhan nang mambilak, kada kawa tadinding. Jadi ada urang bahabar, guru si anu tu guru anu, ya kah, ya. Tapanderi urang kasyaf, bunguli sidin. Mude pura-pura kada tahu, padahal sudah sadahulu sidin tahu. Oleh karena itu, urang kasyaf, bilanya bore, itu kada mau kasyaf. Aur basambat aja. Inya tahu lah, jar maling itu, jar, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kada batabas lalu bulu. Jaka hirang, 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 ini bilang kuning kaya nang bulu jagung ha lagi, jar. Ha, basasambat aja, gibah aja kena. Oleh karena itu, bagus urang nang katuju basasambat tu kada usah kasyaf. Karena munnya kasyaf, habis am. Habis, tabulantir alam semesta. Disambatinya aja. Dan kasyaf itu bukan kelebihan, kada. Orang kawan jin bisa kasyaf. Jin nang madahakan. Orang nang kurang makan, kurang minum, itu bisa kasyaf. Makan dikurangi, minum dikurangi sampai lapar, itu bisa kasyaf atau raum. Ada seorang Islam datang ke satu negeri, yaitu kepada bahasanya tuh pendeta. Nah, orang ini Islam, jadi kebetulan ketemu pendeta, dia nanya, saya mau ya curhat lah istilahnya, ngomong-ngomong, di mana di sini ada gawian dan wadah yang cocok untuk begawi. Nyawa dari mana? Nyawa dari mana? Dari kampung jauh. Oh iyalah. Baapa jar sidin, nyombol lading. Jadi jar nang orang Islam ini di mana tahu? Unda melihat di pinggang nyawa tu ada lading. Mun handak bacari, bacari jangan basangu lading. Baapa jua bedagang belading, lain bejualan daging. Urang kan menuntut ilmu, misalnya bawa pulpen, ini bawa keris. Nah, padahal bukan urang Islam, tapi kasap. Nah, jadi kasap itu kayak TV siaran langsung. Nah, itu kada kelebihan kada. Jadi bila baamal handak supaya kasap, itu ngarannya bungul, nah itu aja sudah. Terdahulu TV. Satu. Walaisa mu'tanan bihi 'indal muhaqqiqin. Bermula kasap seperti ini, laisa mu'tanan, bukan dituju, bukan jadi sesuatu yang dicita-cita, indal muhaqqiqin, menurut orang-orang wali. Nah, itu aja. Kedua, wa nurun. Nah, ada lagi kelakuan Tuhan membilak hati urang. Yang apabila Tuhan membilak, yaksyifu laka bihi an awsafih. Yang membuat hati tadi melihat akan tajalli sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kah? Ai awsafi jalalih wa jamalih, yaitu sifat jalal dan sifat jamal. Jalal itu mangarasi. Contohnya, sudah bausaha, lawang dikunci, ya kah? Kepitingnya gonol di lawang tadi, satpam di muka rumah, Tuhan bila mangarasi, tetap maling masuk. Jalal ngarannya. Tuhan jalal. Halangi ja, mun Tuhan handak maambil, kadada nang kawa mahalang-halanginya. Ada jamal, itu nang cucuk liur. Jadi bila cucuk lawan liur, nang timbul jamal. Bila kada cucuk lawan liur, nang timbul jalal. Dua-duanya Allah. Allah itu jalal, Allah itu jamal. Bila cucuk lawan liur, berarti jamal, elok. Bila kada cucuk lawan liur, jalal. Tuhan sembunyikan jamalnya di dalam jalal, Tuhan sembunyikan jalalnya di dalam jamal. Maka apabila digabung jalal dan jamal, kamal. Itu kamal ialah asam. Yalah. Hah? Allahul jalal a'takal jamal ya syamsal kamal ya nural ain habibi Muhammad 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 khairil mursalin. Nah, itu. Jalal, jamal, kamal. Nang mana nang dipilih? Nang bujur nang dipilih, kita minta bukaakan hati kita melihat jamal dan jalal. Biar aja kada melihat kejadian alam semesta. Tapi hati terbuka. Apa nang terbuka? Melihat. Nang dilihat napa? Allah. Ya kan? Allah. Ya kan? Jadi sudah berulang kali aku terangkan sedikit demi sedikit. Semoga berharap. Lain lading nang batatatak. Melihat api, lain api nang membakar. Melihat napa lagi? Anu nih, apa, banyu, lain banyu nang menghilangkan haus. Melihat nasi, lain nasi nang menganyangi. Zikirnya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kemudian terus berjalan dan berjalan hati ini. Manakala mencengangi akan lading, lading ini kada batatatak. Tetapi pagat daging ini apa? Oh, ini menunjukakan kisah Allah nang batatatak. Lalu disimpulakan, siapa nang batatatak? Lading. Lain. Siapa? Allah. Melihat pulang api, ujar kita lain api nang mahangusakan kertas. Siapa nang mahangusakan kertas? Api? Lain. Mbah siapa? Allah. Setelah la ilaha illallah, kita tiadaakan api, kita tiadakan lading kisahnya, lalu apa? 166 tarekat samaniyah. Hanyar benaik Allah, Allah. Melihat lading, Allah. Melihat api, Allah. Hah? Kertas ini luyuh apakah gawian api? La ilaha illallah. Kada, lain gawian api. Mbah gawian siapa? Lain gawian api. Mbah nang menyucul mahangusakan ni siapa? Allah. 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 66. Apakah ini Allah? Apakah api ini ya Allah nang kita tuhanakan? Kada. Mana urangnya? Ini kisahnya. Urangnya mana? Mukhalafah. Kaya apa urangnya? Kadada nang tahunya kecuali Allah. Mbah kaya apa sambungannya? Hu, hu, dhamir. Domir itu kan apa? Apa? Domir itu tersembunyi lah. Dia lawan Allah lain. Berapa tuh? Tujuh. Berapa? Tujuh. Oleh karena itu di dalam kitab-kitab tasawuf bahwa orang sudah mengerti dan paham, zikirnya adalah Allah, Allah yang afdal bagi dirinya. Ada kita nih aluh-aluh. Akhirnya kasap, kasapian. Zikir aluh-aluh. Urang Allah, Allah, nya, aduh, aduh. Di BBM tuh aluh berataan kawan. Kadada rijalnya. Aluh-aluh itu bekawan lawan palir wara. Di situ lelakian sealaman. Palir wara. Lalu betamu lawan Aluh-Aluh. Berumah di Kapuas. Kapuas. Nah, cuma kita ini karena handak mengesahakan diri dan terbiasa mengesahakan diri, kita tuh dahanu bangga bila melihat nang jauh-jauh. Kita tuh bila berita-berita tuh nah kelihatan lah kita mau imung banar, asa harat. Siapa nang harat? Kadada nang harat. Lading kada harat, kita kada harat. Kita kada bisi kesah, lading kada bikesah. Ente sama ana sawa. Sawa tadung bulan. Sama. La takhaf wa la tahzan. Lading sama kita sama, sama sia kadada kesah. Kita kada boleh bangga, kita pun kada perlu membanggakan sama lading. Oleh karena itu sering sudah aku bagamat menyampaikan dan sedikit-sedikit memberikan ilmu pelajaran nang dapat. Ya kan? Bahwa barang siapa mengenal kisah lading sebujurnya, bahwa lading itu menunjuk kisahnya kepada Allah, barang siapa mengenal kisah lading, pasti dia mengenal. Barang siapa mengenal dirinya, yakni kisah dirinya, pasti dia mengenal Allah. Apakah dirinya ini Allah? Hadang. Apakah lading itu Allah? Dipadahakan iya, maulah betagar Allah Ta'ala. Tapi dipadahakan lain, kelihatan, nampak dan jelas. Maka kita harus membeda-bedakan. Jangan sampai kita padahakan satu, lading ya Allah. Jangan. Mbah kaya apa? Lading, lading. Allah, Allah. Cuma nampak kesah Allah di lading. Hingga para wali hampir-hampir tidak membuat cerita lading dan melupakan sama sekali. Itu namanya fana. Kemudian mereka sadar lading ada. Oh, berarti kesah lading ada. Ke mana? Kesah lading kepada Allah. Oh, berarti lading ini dicungulakan misi kesah, bukan dikadadakan, diadakan oleh Allah. Tapi lading ini diadakan untuk kesah siapa? Kesah Allah itu sendiri. Dalam risalah Muawanah mungkin bubuhan ikam tahu. Wala mu'ina illallah. Wala dalila illa Rasulullah. Wala amala illa bisabri. Itu dalam risalah Muawanah. Kadada nang menolong kecuali Allah. Kadada yang jadi kisah dan petunjuk kecuali Rasulullah. Kadada amalan yang paling hebat selain bersabar. Jangan maiihakan nafsu, maiihakan Allah aja. Mun maiihakan nafsu, kena anu nakal. Jadi nafsu handak ini kabulakan, nafsu handak ini kabulakan. Ya dibunguli nafsu. Uyuhnya iya, bahagianya kada. Ada urang nang maiihakan Allah, basabar. Dahanu nafsu ni ada jua pang dahanu berontak, tapi biar ai inya nang berontak. Nang penting kita menjunjung suruh Allah. Puasa contohnya, kadanya nyamannya nafsu berontak, inya kada kawa. Maasi Tuhan, manuruti Tuhan, biar aja demonya nafsu nih. Dahanu handak aja berokok bulan puasa. Jaka bulih ja saiisapan, han. Jadi jar nang hanyar kawin tu jaka bulih di mumuhara sini nah menculup jar, han. Nya nang hanyar kawin tu. Inya kaitu pang sudah. Nafsu ngarannya. Ya Allah, basabar ai. Wala amala illa bisabri. Ya kan? Baik nuruti Tuhan, menuruti nafsu kena anu rugi uyuhnya iya, Bahagianya kada, nyesal. Wadzalikan nur, bermula nur yang dimaksud adalah dibilak Tuhan, dibukaakan Tuhan. La yahsulu, itu kada timbul pertolongan Tuhan tadi membilakakan, illa min tajalli tilkal awsafi alaihi, kecuali nur itu ada di hati, lalu kawa bejejanak, lalu kawa belilihat. Karena apa jadi kawa belilihat? Karena betajalli sifat itu lawan hatinya. Jadi secara hakikat nang mengenal Allah, ya Allah jua sendiri. Titik. Kita sehebat apapun kada bisi ilmu, berarti kada bisi kenal. Kita sehebat apapun kada bisi amal, berarti kada kawa besogok-sogok lawan Tuhan. Araftu Rabbi bi Rabbi, aku kenal Tuhanku nang ianya karena Tuhanku, berarti nang mengenal Tuhanku, Tuhanku itu sendiri. Aku kadada kisah. Nah, pantangannya jangan begeretek sedikit jua pun mengaku-ngaku beisi kelebihan. Nah, jangan. Bila mengaku, apalagi begeretek aja jua, sama. Merasa harat, merasa lebih, merasa hebat, itulah dinding paling kandal. Jelas? Mudahanlah. Nah, wa hadza yusamma kasyfan ma'nawiyan. Nah, ini kasyaf maknawi nih. Nah, ini nang bujur dicari, biar aja kada belilihat lawan anu selawar urang. Kada apa-apa. Biar aja kada melihat lawan anu kejadian di luar. Nya mun Tuhan melihatakan, ikam kada kawa guring. Dilihatakan pang. Ada urang di sana minum minuman keras, ada urang di sana pulang bedoh, ada urang di sana pulang ini itu. Tahu pada urang ada di rumah aja. Nang membilaknya nih Tuhan. Nah, oleh karena itu orang kasyaf hissi harus sattar. Artinya sama lawan Tuhan menutupi aib orang. Bila kada beisi lawan akhlak menutupi, aur menggibah aja lawan orang. Datang, nyawa ni tadi hanyar minum minuman lah, laginya. Munnya menasehati, mun tekanan ini datang, datang kawan sikung pulang, nya tahulah ini jar. Nah, napa? Nya hanya minum tadi, supan ninya. Ada guru ai jar, nah bedusta pulang. Kasihan orang bedusta. An jadi bagus saja buhan kita ni kada kasyaf. Bagus. Kena orang besesambatan aja. Sama aja. Ya, nah, itu tuh. Wa huwal mu'taddu bihi indahum. Ini nang dihitung, nang diiktibar, nang dinilai oleh mereka-mereka orang soleh. Nah, nang kita kaji gin nang ini, kita kada perlu mengaji nang model ada amalan jar belampah, belampah nih. Batu makan kurang, minum kurang, guring kurang, nang duduk supaya dia bukaakan kejadian alam semesta. Jadi kena bila bapicik mintu nah, di mana berlian andaknya yo jar. Di mana intan andaknya yo jar. Mau, oh, di sini ambil dunia. Nafsu itu kisah diri. Ha. Urang ini handak mengesahakan urang. Araftu Rabbi bi Rabbi. Handak mengesahakan nang mengenal Allah itu Allah jua. Sorang kadada kesah. Itu nah handak kita cari di rasa. Itu nah handak kita cari di hati. Amunnya nang berliannya di situ ya. Itu tiga karung. Lakasi ambil. Nah. Ya kan? Amun itu jadi tujuan kita, jadi tujuan kita, berarti kisah kita ngarannya. Amun kisah kita kada tatuju Allah ngarannya. Anu tu pang guru jar wali-wali nang lain tu dah anu sidin beungkai-ungkai nang kaya itu, kaya apa kisah? Contoh kaya Habib Basirih. Kasisiur datangan pun, kasisiur datangan pun. Arah pesawat Jepang menyerang. Padahal sidin kasisiur. Sidin itu kada merasa bisi kelebihan, itu urang wali nang dijagaakan, harasahullah bidawamil anwar. Ada kita nang ini nang lain wali, mun kada wala wale. Mengesahakan nang itu madahkan diri nang hebat, madahkan diri nang harat, apalagi seorang kasat jar. Wah, cium tangan sorang, plak balik fotokopi burit tapi ya jua ya. Nah, itu nang salah. Nyiur guguran pun, nyiur guguran pun, jar Habib Hamid nih. Sirih, nyiur guguran pun, nyiur guguran pun, kada lawas Kawasaki lawan apa? Naga. Ada nang Jepang melatu apa ngarannya? Lawan apa? Hiroshima malatup meladum. Jar sidin nyiur guguran pun, nyiur guguran pun, nyiur. Jadi kada takutan sidin mun nyiur gugur, bakal cewek kayak itu aja, lain bom. Pesawat Jepang padahal sidin nang apa? Kasih siur. Kapal Belanda masuk ke Besirih situ, pina nang pina koyo, cabut sidin rantainya. Urang di kamar aja kawan cabut nih itu. Hatan hidup. Kayak apa tuh jar? Hanya Tuhan batajalli. Nya mun kalakuan Tuhan jangan dihual. Satumat ke Mekah jar, satumat ke Madinah jar, kalau pina tahangkup. Nah, walam yakun. Wa nurun yakshifu laka bihi an dzatih. Dan kada dikarang oleh Ibnu Athaillah kata-kata lam yakul apa? Nurun yakshifu laka bihi an dzatih. Allah membilakakan lawan engkau dengan nur yang diandaknya di hati, melihat zat Allah. Kenapa? Lianna tajalliya az-zati al-bahti al-khaliyati an as-sifat bi mukhtalafin fih. Karena bertajallinya zat Allah yang semata-mata, yaitu kosong daripada sifat, itu ikhtilaf para wali indahum. Faba'duhum nafahu, sebagian wali mengatakan tiada, wa ba'duhum asbatahu. Nah, sebagian mengatakan ada. Wa yusammihi Asy-Syaikh Muhyiddin, menamai akan masalah ini oleh Ibnu Arabi Muhyiddin bil bawarik, seperti kilat menyambar. Namun tajalli zat tu ikam hancur dan fana. Hancur dan fana. Jadi setumat aja. Likaunihi yatra'u wa yazulu sari'an. Nah, karena inya yatra'u datang, wa yazulu imbah itu hilang, sari'an sekejap mata. Li'annal qudratal basyariyata la tatiqu dawamahu. Karena manusia secara umum tidak ada yang mampu belalawasan selain Sayyidina wa Habibina Muhammad. Tashhadu fiha dzatu lidzat wa tatalaqqa awatifar rahamat bi aidil khudu'i wal ikhbat. Isra Mi'raj, Rasulullah melihat zatnya Allah nang laisa kamitslihi, yaqazatan. Nah, oleh karena itu, barang siapa memusyahadahkan akan nurnya Rasulullah sebagai kisah daripada Allah, maka dihukumkan telah melihat zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita tidak akan bisa langsung melihat Allah, baik memberi rezeki, baik memberi minum, baik memberi duit, kecuali kita melihat Rasulullah lah yang membagi semua itu. Kita kada bisa dan kada pernah didatangi Allah ke rumah maatari baras. Adalah suah? Assalamualaikum, jar Tuhan. Salam, siapa di luar? Allah. Hei Allah, masuk. Kada mungkin. Tapi yang datang adalah tajallinya, yaitu makhluk. Makhluk. Makhluk ini nang datang mengetuk rumah. Siapa kisah makhluk ini? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Makhluk ini juuk-juuk datang mengetuk rumah kita. Ya kah? Maka datang lalu membawa baras membari kita. Maka namailah semua makhluk, apapun bentuk dan bendanya, dengan satu nama, Nur Muhammad. Maka yang maatari ke rumah kita, yang menjulungi baras ke rumah kita adalah Allah. Di mana kisah Allah itu nampak? Dalam cerita Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pandanglah Nur Muhammad, kau akan mengenal Allah. Pandanglah Nur Muhammad, kau akan pinandu lawan Allah. Karena tanpa Nur Nabi Muhammad, Allah nggak bisa dikenal sama sekali. Oleh karena itu, kita berterima kasih dan bersyukur kepada Allah yang betampai. Seandainya Allah kada betampai, ke mana aja kita mencari kada dapat. Nah, di sinilah lalu Al-Quran pun turun, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Bahwa ke mana pun matamu, telingamu, hatimu kau arahkan, yang ada hanya Allah. Allah. Melihat akan lampu yang menerangi di sini, bukan lampu yang menerangi, tapi yang menerangi siapa? Allah. Mana Allahnya? Oh, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Mbah nang ada ni apa? Ceritanya. Di mana ceritanya itu nampak? Dalam nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ke sana kemari nur Nabi Muhammad ini ada. Di langit ada, di bumi ada, di mana-mana ada. Hingga apa pun yang dilakukan Allah, Rasulullah selalu tahu. Apa pun yang dikerjakan Allah, Rasulullah selalu melihat. "Inna arsalnaka syahidan," hai kekasihku Muhammad, kau kuutus menjadi selalu hadir di setiap tempat dan waktu. Di kubur ini ada, di sini ada, di sini ada, di mana-mana ada. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Malaikat itu Azrail aja ada di mana-mana. Nya Allah pang, ini pang ngalihnya, nang tabinding, nang tahijab, lalu bingung. Amun Allah, siapa yang bingung? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah qadir, kuasanya. Urang kada betajwid membaca, kasihan. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Inya. Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Inya. Sulai balum lah. Bah, qadir sudah, aziz sudah. Ya Allah. Nah, Allah sendiri bilang kepada manusia, "Pujilah kekasihku, kau sama memuji aku. Mintalah bantuan kepada kekasihku, kau sama minta bantuan kepada aku. Datangi tukang urut, kada usah jauh-jauh mendatangi unda. Sama nyawa mendatangi unda. Datangi doktor bila garing," ujar Tuhan, "sama mendatangi unda. Kalau nyawa tahu kisah doktor, nyawa temukan unda di situ. Kalau nyawa tahu kisah tukang urut, nyawa temukan unda di situ." Tapi Allah tetap mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Oleh karena itu tinggal syariat yang dijalankan. Amunnya ada masalah, jangan datang ke dukun. Dukun dilanggar syariat ngarannya. Nah, cawat, babaju kada. Biasa dukun tu disambat apa ya? Apa? Hah? Model kita bakiau sidin tu napa? Mbah lah. Ini, nah, sambatannya nenek ya. Mbah, saya ini, Mbah, nggak bisa kawin-kawin, Mbah. Gimana caranya, Mbah, saya supaya lekas kawin, Mbah? Jadi jar sidin, adang dulu. Urang Banjar sakalinya. Kira urang Jawa. Ikam, jar sidin, mandi. Kena aku nang mamandii, mangubuinya. Bakawan jin. Basahabat. Nah, ini nih. Nah, baik datangi urang nang babacaan Quran aja, nang murni kada basahabat jin. Babacaan Quran aja. Ikam bila panas dingin baca aja Fatihah, Fatihah tu sakahandak apa niat nang dibaca, bujuran. Fatihah handak apa garang? Apalagi banyunya Zam-Zam, ikam ngaran pulang Haji Zam-Zam, napa lagi sudah. Kita nang alami-alami aja. Zam-Zam lima syuribalah. Banyu Zam-Zam apa niat minum? Ya Allah, putihakan muha ulun. Kabul, gulu hirang. Pas wadai lapis. Ya. Zam-Zam lima syuribalah, Al-Fatihah lima quri'at lah. Fatihah apa niat? Sahaja aku membaca Fatihah supaya hutangku terbayar. Al-Fatihah. Nah, mun Tuhan mengabulakan jadi, mun Tuhan kada mengabulakan jangan dianggap. Iya kan? Nah, nyawa jar Tuhan bilanya kamasukan angin kada usah datangi unda, datangi tukang cabut angin. Nyawa mun tahu kisah tukang cabut angin, nyawa temukan unda di situ. Nah, napa lagi sudah? Mananya Tuhannya aja, bungul. Kada usah bacari Tuhan, Tuhan baadaan sudah. Nang ini lo urangnya jar. Nah, nang bisa bakantut dabung-dabung ini Tuhan lah. Lain. Han dimapa lagi? Aku ni berusaha bagamatan handak menyampaiakan tawasul dan sabab. Karena ini supaya duduk masalahnya jelas dan nyata dan bukan diada-ada. Aku kada maungkai dalil, aku kada maungkai kitab, aku pakai logika aja supaya ikam sedikit demi sedikit mengerti, tapi cucuk lawan dalil. Baapa jua aku maungkai Quran, ikam kada tahu jua di dalil. Baapa aku maungkai hadis, hadisnya dahanu sama aja kita kada hafal jua. Ikam kada hafal, aku kada hafal. Palingan qalan Nabi sudah ai. Paling hafal jua, an-najafah minal iman, itu aja. Bungkai kitab, kitab kuning gundul, kita nang berambut aja kada kawa membaca, apalagi nang gundul. Jadi nang kaya logika aja dulu. Nang hari demi hari, tiap majelis kugamati, kugamati, berharap masyarakat Banjar mengerti makrifat yang sebenar-benarnya dan tetap di bawah makmum berimam baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Begamatan, begamatan supaya paham. Tinggal maamalakan masing-masing ja lagi. Maamalakan tu masing-masing. Pokoknya kita ni bepender di majelis, masing-masing ja lagi baamal. Maaf, kita ni mengesahakan maaf, kita ni mengesahakan maaf, kita ni mengesahakan cara besakian. Nah, soal mang besakiannya masing-masing ja lagi. Nah, mintu aja sudah aku tuh. Ya Allah, aku bicara masalah makrifat begini, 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 masing-masing kena menuju Allah, ya kan? Salawat dibanyaki. Amunnya tahu cara besakian tapi kada maamalakan, kada rasa jua. Nah, itu nah lakas paham. Aku ni pakai logika aja bepender, kada usah nampi lebih himat-himat, becari dalil, becari kitab. Ya Allah, behimat aku membicarakan masalah cara besakian jaku. Kaini, kaini, kaini. Jangan sampai kaini, kaini, kaini. Kalau kaini kasilahu, kalau kaini nyaman. Misalnya, tapi kada ada nang maamalakannya, iya tetap kada mandi wajib jua. Kan mintu maksudnya. Apalagi kam kena tuntung Pengajian, kuya di warung, cara besakian begini, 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 begini. Jadi jangan kawan sudah kasih tau, balum pang, biar marisupan aja, marisupan aja. Iya lah, artinya kita masing-masing, masing-masing aja. Kan dimapa lagi? Kaitu sudah sampai aku tuh memisalakan besakian kayapa lagi. Supaya ikam nih lakas paham. Karena kita nih kada jauh dari besakian mengocok, itu aja. Kan dimapa lagi? Kalau sudah kajung tuh kan nyaman. Ah, munnya kada kajung tuh kada nyaman. Coba mun sudah kajung ikam, wah, tauhidul af'al. Alif Ahmad cagat. Mun sudah kajung tuh kan nyaman, mun kada kajung tuh kangen gin kada kajung. Nah, iyalah. Rubbama waqafatil qulub ma'al anwar. Kadang-kadang tagana hati tadi asik ma'al anwar. Beramian lawan asap. Beramian lawan kasap. Wah, asik ya jadi dukun, Bib ai. Dang lah jar sandal nyawa tuh. Ah, di situ. Wah, terkenal. Duh. Di mana di surat kabar, datangi nyawa sidin itu jar, bilanya kehilangan kawa sidin mencari. Sidinnya nang jadi masalah. Bila sidin mengaku harat, itu hijab. Itu hijab. Itu dinding. Asik dengan diri, asik dengan kelebihan diri, asik dengan cerita diri. Nah, tedinding, ini nang waqafat nih, tatahan, tagana, lalu kada berjalan, lalu berputar-putar. Apa bedanya lawan bungul bahari? Tekesah diri jua. Apa bedanya lawan kada alim bahari? Tekesah diri jua. Ni imbah beilmu tekesah diri jua. Berarti sama ai kada berjalan-jalan. Ya. Ai fatahtajibu biha, lalu tadinding dengan BH. BH. Biha bil anwar, asap tadi. Wa tata'attalu anis sair ilallah, lalu kosong, baampih jadinya, bajalan menuju Allah. Nah, tata'attalu kada begawi lagi, ranai maksudnya. Nah, ranai, ampih. Tata'attalu tu kan asal kosong, ranai. Artinya kada lagi begawi, kada begawi nangapa? Menuju Allah, artinya ampih. Nah, gitu. Kenapa? Ai taputar di sisi tu jua, jadi kada bejalan ngarannya. Kama hujibatin nufus bi kasaifil aghyar. Sebagaimana terdinding diri ini dengan kisah yang lain yang diumpamakan dinding yang kandal. Jadi kisah yang lain lading betetatak, kisah yang lain api mahangusakan kertas, itu kasaif, tebal dindingnya. Hujibat, terdinding kita dengan cerita itu. Hingga kita mengesahkan akan yang lain, sedangkan yang lain tu kadada. Kadada kisah. Ai bi kasaif hiyal aghyar, ai asy-syahawat. Aghyar itu ialah keinginan diri. Wal ladzat, kenyamanan-kenyamanan yang diinginkan oleh diri. Itu dinding. Jadi bila urang handak keinginan diri, kenyamanan diri, itu kan kisah diri, kada kisah Allah, ya kah? An, jadi nang anum-anuman ni kita beniat handak menuju Allah. Arti handak menuju Allah, handak menuju kisah Allah. Handak menuju kisah Allah maksudnya apa? Handak sampai hati bahwa mengenal Allah itu dengan Allah. Mbah kita pang kadada kawa mengenal, kadada kisah, kadada cerita. Maka hari demi hari muncul dakwah, pengakuan-pengakuan nafsu, mau alim, mau punya amal, ujar kita kada bujur, dusta nyawa. Terus hingga Tuhan kena menolong. Nah, itu. Adapun beduit kah kada kah, kada apa-apa. Dipuji urang kah kada kah kada apa-apa. Diketahui urang kah kada kah kada apa-apa. Itu bukan. Bukan itu. Kalau handak dipuji indah dihina, itu kisah diri. Handak sugih indah miskin, kisah diri. Handak diketahui urang, ha? Handak diketahui urang, itu kisah diri. Handak bersembunyi, itu pun kisah diri. Ada Abdul Masyhur, ada Abdul Mastur. Nang bujur Abdullah. Bukan Abdul Masyhur, bukan Abdul Mastur. Kita kada handak jua berkeinginan untuk bersembunyi. Beapa besesembunyi? Ada gerang kisah diri. Beapa jua betatampai? Ada gerang kisah diri. Yang sebenar-benarnya tidak ada betampai, tidak ada bersembunyi. Yang bersembunyi dan betampai hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kadada kisah. Nah, oleh karena itu Abdul Masyhur luput, Abdul Mastur luput jua. Handiau apalagi mudahan paham nah. Supaya ikam jangan dibunguli urang nang bungul. Kita ni bungul sudah, dibunguli urang pas bungulun ala bungulin. Wa huwa tambuqun. Jadi allati hiya, yang semua kisah diri tadi, syahwatnya, kelezatannya itu ghairul maula, itu bukan kisah Allah subhanah. Jadi kesimpulannya, fal hijabu anil maula qismani nuraniyun wa huwal ulum wal ma'arif. Hijab menuju Allah hingga kita sesat dan tepaling itu ada dua. Ada yang disebut nur. Apa bentuknya? Ilmu dan makrifat. Nah, bila kita mengaku alim, tadinding. Bila kita mengaku makrifat, tadinding. Araftu Rabbi bi Rabbi. Kita kada mengaku makrifat. Yang mengenal Allah itu Allah Ta'ala jua adanya. Bila mengaku-ngaku alim, berarti nur ini menghijab. Kemudian, wa idza waqafatil qulub ma'aha wa rakanat ilaiha wa ja'alatha ghayata maqsadiha, wa apabila ilmu dan makrifat tadi jadi hijab, waqafatil qulub ma'aha, tatahan hati di situ, asik mengaku alim. Nah, urang mangiau arif billah, silahkan. Inya kada merasa arif billah. Inya kada asyik dengan titel arif billah. Ada orang menyebut, memuji, silahkan. Ada inya, jar inya, unda kadada kisah. Nah, itu kada tadinding. Tapi bila inya asyik, nah, senang, itu ngarannya waqafat. Lalu ngarannya si nur ilmu tadi hijab. Kan urang alim nih sudah. Urang alim, apalagi nang alimatak. Kadada ilmu lalu. Warakanat ilaiha, belukup dengan ilmu makrifat tadi. Wa ja'alatha ghayata maqsadiha, dan dijadikannya sebagai akhir dari tujuan hatinya, yaitu mengesahakan dirinya. Itu tujuannya, tadinding. Nang kedua, hijab itu satu nur, nang kedua zulmaniyun, wa huwa syahawatun nufus wa adatuha. Nah, yaitu nakalnya nafsu, handak ini handak itu, kelezatan nang diinginkan nafsu, maginnya. Nah, maginnya. Ilmu aja tuh sudah bisa aja jadi dinding, padahal akhirat sudah. Sembahyang tuh bisa jadi dinding, padahal akhirat sudah. Baca Quran tuh bisa jadi dinding, padahal akhirat sudah. Kenapa? Karena inya merasa inya nang harat, inya nang hebat. Akhirat tuh sudah diduduki, apalagi nang, ya Allah, halal kukut, haram kaut. Maginnya itu dinding. Handak merasa sugih, handak merasa alim, maginnya itu dinding. Nah. Wa wasfuha bil kasafati li annaha la tazulu illa bi mu'anatin wa masyaqqatin. Dan bermula memadahakan si nafsu tadi dingarani kasafah, kandal, tebal. Kenapa jadi nafsu nang nakal ni kandal sambatannya? Li'annaha la tazulu, inya kada hilang, illa bimu'anatin wa masyaqqatin, kecuali lapah banar dulu memerangi hanyar kalah. Yang berarti kandal banar diumpamakan batu. Jadi memecahnya tuh lambat dulu sampai pecah. Berarti saking lawasnya, berarti saking kandalnya. Nah, itu. Perjuangan melawan nafsu nih kada kawa satumat. Umai, kita nang anum-anuman nih merasa. Bila dihina orang mau tersinggung aja berarti kisah diri. Ya Allah, kisah diri. Allah kada suah tersinggung. Allah tuh dikapirakan, diduaakan orang kada pernah sarik. Kada, langsung menempeleng jua lah. Ada lah ikam orang mau menyembah berhala. Peleng Tuhan takut. Anu, ular kah menerajang mintu nah. Kada, liatakan Tuhan. Kada pernah Tuhan menempeleng langsung. Padahal nih Tuhan diduaakan orang, wajar Tuhan marah. Dihina orang belak-belakan, orang nang jadi Tuhan tuh Allah, ini kada, pohon. Pohon endek pulang pohonnya. Hah, nitu nang jadi Tuhan. Bah, menghina banar lawan Tuhan, menghina banar lawan Allah maksudnya nih. Ayo. Allahu Akbar. Bah, model nahap menuju Allah, sekalinya acil nang dituju. Kada marah Tuhan, jaka Tuhan marah, jut Tuhan sajadah. Diang, tejungkang tuh, Bang. Kada. Padahal ketika itu Tuhan diulu-ulunya. Bunyinya menuju Allah, ya apa? Padahal orang ini kada ikhlas menuju nang lain, kada marah Tuhan. Nah, maksudnya kada marah ini, kada nang melakukan anu atau langsung. Ada kita, pang di anu orang langsung detik itu jua. Sembelih aja. Nah. Oleh karena itu, saat Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam selalu mendoakan orang-orang zalim. Pas ada orang jolim, "Ya Allah, mati, mati." Pang ada orang jolim, "Ya Allah, mati, mati." Beberapa kali. Lalu Allah, "Ibrahim, pun, unda ni nyuruh nyawa, Bapak, sembelih anak nyawa." Kenapa, Tuhan? Jangan betakun kenapa. Sembelih. Nah, di sini Nabi Ibrahim nang alim, nang pintar sadar. Aku abah, ini anak disuruh sembelih, aku harus melakukan. Tapi hatiku sebenarnya kayak apa sebagai manusia? Aku menyuruh Allah mati, padahal tuh hamba Allah. Lalu akhirnya Nabi Ibrahim pun mengakui hikmat itu semua dan membenarkan Allah. Ujar Tuhan, "Ibrahim, jangan, aku ni napa dah, aku sudah berjanji bila ikam berdoa aku kabulakan, cuma jangan hantam beramu." Hadang dulu, kalu inya bertaubat, kalu inya berubah, beralih, ikam langsung aja mati. Mati. Kita gin sakulah bangat pada Nabi Ibrahim lah. Mun ada nih di tangan nih mustajabud dakwah, melihat orang minum minuman keras, "Ya Allah, mampus." Ada nang datang membunguli kita, "Ya Allah, mati." Kan penyangitan. Kita, Nabi Ibrahim nggak ada. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim pun bertaubat, minta ampun kepada Allah atas segalanya. Nah, oleh karena itu, siapa yang bisa semua ini memaham Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang memaham Allah, siapa nang bisa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kaya apa aja sidin diapai urang, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mun kada abahnya, anaknya barang nang masih. Mun kada anaknya, cucunya barang nang masih. Karena di dalam sulbinya masih ada orang nang beriman. Dihadangi sidin. Ada Nabi Ibrahim, mati. Begitu juga Nabi Nuh. Nah, begitu juga Nabi Musa. Oleh karena itu Rasulullah ini paling hebat. Kenapa? Karena rahmatnya paling luas. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Oleh karena itu, orang yang banyak membawa rahmat itu orang yang punya kelebihan. Orang yang banyak membawa rahmat itu orang punya kelebihan. Siapa buktinya? Sayyiduna Muhammad. syafaati li ahlil kabair min ummati. Nabi Musa, Fir'aun tinggalam kada? Nah, Abu Lahab kada tinggalam. Padahal menunjuknya lawan Rasulullah behimat, marina wujud lagi. Cilaka bangsat nyawa ni Muhammad teh. Dikira tadi meundang-undang beri makan. Inya memadahakan Tuhan itu Allah. Oh, ada nang bini jua mendukung lawan nang laki. Nah, kada jua Nabi santai aja. Kada apa-apa. Bah, jakanya Nabi maangkat tangan, matii ja Nabi, bah, langsung Ijrael kada sing salawaran turun, percaya aja. Langsung. Kada, kada, kada. Sidin giringi waktu. Allah yang punya kahandak. Mun Allah mamatii, pasti mati, kada usah diumpati. Ya lah, contoh. Misalnya, nih seseorang mehina lawan aku, aku doakan inya mati isuk. Padahal Allah sudah menggarisakan urang ni mati hari apa. Ya lah, garingnya apa? Sudah, baluman lagi aku ada, sudah ada garisannya. Inya ni kena matinya babila, di mana matinya sudah, kada usah diumpati sudah, kada usah didoakan. Malah mun handak, mudahan inya bagus. Mudahan inya baik. Mun mendoakan mati, Tuhan sudah menggarisakan inya mati sebulan lagi, kita minta isuk. Bah, nak maubah nang kaya apa? Han, jadi giringi waktu. Nang kawa sempurna menggiringi waktu siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Dan tetap selalu berbuat baik kepada seluruh makhluk. Allah, kada kawa. Hebat Nabi kita. Oleh karena itu, bujur, Nabi kada mendapati kita walau di dalam mimpi. Mun kita jauh jua, kadada mimiripannya aja, kadada ambayangnya aja, kada mirip. Rasulullah ambayang sidin bungas, kita ambayang betaring. Ini mapa handak sama lawan Nabi, ambayangnya aja kada sama, apalagi urangnya. Akhlak jauh lalu. Nah, satara anwaral sarair bikasaifid dawahir. Tuhan tutupi nur para wali, yang nur tadi diandak Tuhan di dalam hati wali-wali, yaitu tajalli, yaitu dibilak oleh Allah. Allah membilak hati wali hingga melihat Allah, mengenal Allah, mencengangi Allah. Tuhan tutupi anwara qulubi awliyaihi, kehebatan itu Tuhan sembunyikan bikasaifid dawahir, dengan kelakuan johir yang kandal menutupi kehebatan wali ini. Hingga urang menyambat sidin tu manusia biasa. Nah, sampai dulu Nabi dipadahakan apa? Basyara. Itu manusia biasa. Muhammad tu makan kaya kita, minum kaya kita, tapi orang kada tahu kelebihan di hati yang luar biasa. Orang kada tahu. Bil ahwal allati yatalabbasuna biha fi dhawahirihim, dengan kelakuan yang mereka lakukan, dengan kelakuan tadi di luar anggota mereka. Wa yata'ataunaha minas sana'i wa ghairiha, mereka lakukan pekerjaan-pekerjaan yang mana lazimnya manusia bekerja. Ha. Jadi fa inna tilkal ahwal kasaif hay hajibatun li ghairihim, itulah yang mendinding lawan urang-urang lain, anil itla' ala anwari qulubihim, hingga urang kada kawa malihat nur di dalam hati wali. Apa arti nur? Tajalli. Apa artinya? Tebilaknya sesuatu, yaitu Allah, kadada nang tahunya. Inya makan bisa gancang pada urang, urang nih. Bejalan bisa melulu, minum bisa gancang. Tapi urang kada tahu nang di hatinya ini apa. Nah, ini Tuhan tutupi berlian di dalam hati dengan dapur di luar batang tubuh nang handak pecah dan rusak. Kada mungkin ja maling di sini mandak berlian. Nah, ini nih Tuhan nang mandak berlian di hati wali. Nah, Tuhan sembunyikan berlian dengan batang tubuh yang ya kaitu pang. Kada kawa Tuhan. Nah, sayang banar lawan walinya. Sayang banar Tuhan lawan walinya. Wa innama satara tilkal arwah ma'anna dhuhur tam la yanbaghi an yakuna illa laha ijlalan laha an tattadila biwujudil azhar wa an yunada 'alaiha bilisanil istihar. Hanya saja menutup Allah Ta'ala akan nur nang di hati wali. Ma'a anna dhuhurat tam, beserta padahal zuhur nampak yang sempurna. La yanbaghi an yakuna, tidaklah patut nampak itu illa laha, melainkan harusnya bagi wali nang baisi nur tadi. Tapi kenapa Tuhan satara? Tuhan tutup, padahal wajar untuk ditimbulakan, dicungulakan. Ijlalan laha. Karena Tuhan menganggap berharganya itu anwar tadi. Kita mun baisi banda ditampaiakan kah, disambunyiakan kah? Nah, karena apa jadi disembunyikan? Karena menunjukkan benda ini berharga. Padahal harusnya ditampaiakan. Sesuatu yang ditampaiakan ini wajar. Berlian kita tampaiakan, emas kita tampaiakan. Tapi kenapa kita sembunyikan? Ini menunjukkan keberhargaan benda itu. Kenapa hati wali disembunyiakan Tuhan, malah nang ditampaiakan pina mangalilu? Karena apa? Ini benda berharga dalam hati. Nah, jelas kah? Jelas kah? Kenapa Tuhan satara? An tabtadila biwujudil azhar, bahwa mengganti dengan adanya zahir. Artinya indah Tuhan menampaiakan, malah Tuhan sembunyiakan. Kenapa Tuhan sembunyiakan? Kada diubah menjadi tatampaian jelas dan nyata. Hikmatnya Tuhan memadahkan, itu pang nang baharaga, jadi pang disembunyiakan. Amun ditatampaiakan tu gatah bahantangan tu kada harat ngarannya. Bahantangan gatah di pinggir jalan. Coba berlian di pinggir jalan dah harapan, pasti andakannya di wadah khusus. Nah, begitulah nur ma'rifat. Andakannya di tempat khusus. Nah, kadang-kadang tukang sapu pasar diisi nang kaya itu. Kadang-kadang urangnya nah duduk aja di higa jumbatan, diisi nang itu. Nah, kadang-kadang urangnya pina nang mamutiki sampah aja, gilaan. Ini kada kawa ditangguh kam manusia nih. Dalam laut kawa diukur, hebat keris kawa ditangguh, tapi hati manusia siapa nang tahu? Siapa nang tahu? Kadada nang tahu, karena tahu itu urangnya adalah paman nang bajual tahu. Wa ayyunada 'alaiha bilisanil istihar, dan indah Tuhan disebut-sebut itu nur tadi dengan dikenal dan diketahui di mana-mana. Itu mun barang tu dikenal-kenal kaya gatah apa, oh, kalau barang antik tu kan biasanya ngalih kecariannya. Nah, kibrit al-ahmar ya. Nah, itu ta anu belerang merah. Biasa belerang tu napa? Coklat leh, ini merah. Nah, Tuhan sembunyiakan. Kenapa? Memang itu sesuatu nang baharaga. Nah, gagampangan ini bilanya ngalih cecariannya tu harat. Nah, ngalih. Sembunyiakan Tuhan tu, Bang. Munnya nang nyaman aja bacari kada harat ngarannya. Jadi mun pina anu diketahui aja orang banyak itu kada harat. Ya Allah, tahuan aja ini. Nah, hebatnya Allah, ya Allah, hebat, hebat. 9.30 parak sudah naik ke unggut-unggut sudah. Kukira paham, sekalinya mengantuk. Naik ke situ gin dulu lah. Insya Allah. Jadi kepada esok malam minggu itu, insya Allah Habib Syekh datang ke Masjid Jami. Cuma aku berharap nang mana turun nang kada haur itu biar ya makan dulu tuh di rumah. Kalau pina telawasi, ya Allah, kalau pina telawasi aja. Aku tetap membaca apa, sembahyang maghrib, sembahyang hajat, bertasmiyah, terus anu baca kitab. Jadi basair mungkin kada dulu. Kenapa? Karena sambungannya cagar basair. Jadi habis sembahyang hajat, batasmiyah, habis batasmiyah, baca kitab. Nah, tuntung baca kitab, aku izinkan kena urang memberi sambutan. Tuntung sambutan, hanyar kita memuji Rasul. Dan itu balum Isya. Sampai akhir, nah, terserah sidin ja lagi. Sidin tadi pang ampun waktu. Jadi jar sidin sampai jam 12, raditu billahi robba. Nah, kada kawa ai. Terserah sidin, sidin nah ampun waktu. Nah, cuma justru itu kita basiap dahulu. Makan kah dulu, minum. Tapi snack dibagi jar. Nang ganjal napa parut. Nah, minggu berikutnya hanyar haul sesaman pas 2 napa Julhijjah. Jadi besangu aja ikam. Nangapa kah, nangapa kah? Sapu tangan kah, duit kah? Sebagai pipikat. Nah, atau kain kapan. Kada usah kain kapan lah, kertas halus biasa kita. Anu kain ya, karena bilanya mati buat dianu pas. Bawa pipikat ya Allah, menghadiri haul nih, ya Allah. Caranya ada anu jua, sembahyang maghrib, sembahyang anu apa hajat tasmiyah tetap anu mungkin anu manakib diiringi kena dengan syair-syair yang berhubungan dengan Syekh Saman Al-Madani. Lalabih isa sedikit tuntungan ai, nasi insya Allah bisa sampai 20 ribuan bungkusnya tah, bisa labih jua. Karena kada menutup kemungkinan ada nang datang kena maatarna 1000 guru minta bagi. Kada ada. Cuma nang basiap sudah hampir sampai 21, 20 ribu lebih. Ya, tuh bubuhan petugas, insya Allah dengan kesungguhan hatinya, mudah-mudahan ai artinya itu menyambal, maanu hintalu, mbah tu pulang masak nasi. Nah, duit yang ikam sumbang di masjid jami itu masih ada labihan, nukar pulang anu mie goreng. Sing habis tadi pang. Jadi ikam datangan tu membantu jua, walau kada umpat membantu nang ini itunya tah. Karena apa? Mun ikam kada datangan, siapa nang makan nih? Pulang nih. Siapa nang makan nih? Nah, niat kita kada ada lain. Kita hendak dapat syafaat. Janjinya Syekh Saman, ana fid dunya ahmi. Itu aja. Kita yakin beliau adalah khalifah Rasulullah. Beliau orang yang kita cari-cari sebagai tukang bari syafaat, ya kan? Dan itu jua nang kedua, kita harus paling kada berterima kasih. Karena Datu Kelampayan, kebanggaan kita urang Banjar, itu murid dari Syekh Saman Al-Madani. Wajar kita ada umpat maul. Kebetulannya pas malam Ahad tu 2 Julhijjah itu aja, jakanya kada kebetulan kada jua. Kebetulan, nah pas ai. Maka siapa nang maanakan apa haul, insya Allah jar apa sugih lawan mati beiman, nah apalagi sudah sugih lawan mati beiman, ya Allah. Umpat makan aja dapat jua han. Sugih mati beiman. Karena cinta. Cinta itu bikin terkumpul orang awam dengan wali. Penghalang cinta hasad. Insya Allah minggu malam isuk kita bicara hasad. Gimana hasad menghapus cinta hingga kita kada bertemu wali, hingga kita kada bertemu orang saleh, bahkan hingga kita kada bertemu Nabi. Kenapa? Hati ini sangkal melihat orang beisi kelebihan. Kada ridha, kada terima, maka gara-gara itu kita kada mencintai orang nang lebih daripada kita. Hingga kita kada terkumpul dengan orang yang lebih daripada kita. Padahal cinta bikin kita terkumpul. Orang kerutuyan muha bisa aja mendapat wanita cantik. Apa tali hubungan semua itu? Cinta ada di hati. Walaupun hidup laki-laki tadi di banyu sebagai nelayan dan si tuan putri hidup di istana dengan kemewahan, akhirnya bertemu di pelaminan di hadapan penghulu, lalu dinikahkan. Di ranjang lalu besakian. Kada lawas lalu melahirakan. Kalau dilihat muha karutuyan, tetapi kenapa bisa jadi sampai itu terjadi bersatu dan terjadi perkawinan? Karena ada cinta yang tumbuh di hati. Semoga cinta mengumpulkan kita dengan orang saleh. Semoga hasad terlepas dari hati kita, karena itu yang menghapus cinta. Minta ampun ulun, minta reda. Kalaupun ada kata-kata ulun nang kada nyaman didangar, ulun akui kesalahan yang ulun lakuakan. Minta ampun, minta reda. Nah, kemudian pengumuman malam Rebu tanggal berapa tuh, 31 kah? Itu ada undangan maghrib isya, bamagrib di sana sampai isya, acara peresmian Masjid Haji Jamhur di mana tuh? Sungai Gampa kah, di mana ngarannya tuh? Nah, mbah jumbatan itu, nah, belok kiri. Nah, di situ maghrib isya aja acaranya. Nang mana handak turun-turun, mana haur, kada apa-apa. Itu cuma undangan. Minta ampun, minta ridha, wallahu a'lam bishawab.